nawe Rene na madame na Trezoro na president wanje hano ni mutambuke hano uvuga kantu turi hano. Muze mwebwe twavanyije Kigali. Muze mwumve ikintu ngiye kuvuga gikomeye. Tambuka muvu ngwino kondigite. Imana ishimye ko yatugiriye neza ikatuzana hano tugasanga imiryango. Jewe Revera Izira ari he? Ari hanze? Revera araho? Muzanura. Ministre yarize mureke. Muzane turebe. Dorega murebe rino rungu nari mfite bawa. Ezi? Hi daddy. Hi. Eggy. How are you? Nuko sha. Nuko. Iri rungu mwabantu b'Imana. Iri rungu we! Iri rungu ni ribi. Hallelujah! Mana wagize neza. Mana wagize. My God is good. Good. My God is good. Bagaruke hano kugira ngo twakire Muvunyi Trezor. Yes. Ngahe muzi Mado dukubitira Imana amashi kubwino kapu. Mado sinzi ngwino hano. Yes. Nibwo bukwe bwankuye hano muri Ayowa katisha tike amafaranga menshi ndakubashigikira kubera ko uyu n'umukobwa wanje igice kinini cyane. Ubwo rero kubona Ehude yaraje ni ibisubizo byacu. Doze indirimbo zibiri turangiza tuze kwakira mu Kongomani yongere kandi atuburudishe nitumara tuje muri Dar es Salaam. Aho narinza kuririmbira bitangazo biravzaba karibu. Mana turaguhimbaje. Dushimye kuko wera kandi nta usa nawe. Tugushimye umugambi wawe muremure. Umugambi wawe ukomeye ku buzima bwanje. Ku buzima bw'abantu barahangaha. Ishimwe ribi ryawe, reka umwuka wawe ari uganza kandi ategeke. Twebwe tubibikoresho byawe dukoreshe mu izina rya Yesu Kristo dusenze twizeye. Amen. Hallelujah. Mbere na mbere munyemerere mbanze nshima Imana niyo yatwemereye guhagarara ahangaha. Imana ishimwe. Reka madamu wanje nawe yegere hano imbere. Imana imuhumugisha cyane. Imana ishimwe cyane. Twongera Imana amashi. Tuyakome cyane, tuyakome. Imana ishimwe cyane. Yego. Murakoze jewe iki nico gitaramo ca mbere taramye hano ubushize hari habaye kiriyo ariko nabwo twarataramye. Ndashima Imana ko twataramye itorero ry'Ikigali mu Rwanda ryampaye intasho ngo mbasuhuze mwese. Imana ibaho umugisha. Turashimira mu Kongomani twarataramanye cyane. Ndishimye kongera kukubona ahangaha. Warakoze kuba waranyemereye ko nza tukabana muri iki gitaramo. Imana iguha umugisha. Navuga abantu benshi ariko bakuze Trezor. Imana iguha umugisha cyane. Mama hariya nazamura ikiganza. Imana imuha umugisha cyane. Sawa, reka mzaze umusaruro uyu mwanya mbonye turirimbane dutaramane. Hallelujah. Hallelujah. Iyabu Uwiteka niwe waturinze iteka, tuba twaramizwe iteka mu bigoyi bya Satani.
iyaba Uwiteka atari we waturinze iteka, tuba twaramizwe iteka mu bigoyi bya Satani. Kubw'intambara turwana bakunzi b'Umwami Yesu, ni ngombwa ngo tube dushoreye imizi muri Yesu. Haleluya. Kubw'intambara turwana bakunzi b'Umwami Yesu, ni ngombwa ngo tube dushoreye imizi muri Yesu. Iyaba Uwiteka atari we waturinze iteka, tuba twaramizwe iteka mu bigoyi bya Satani. Iyaba Uwiteka atari we waturinze imbere ya Zerubabeli, yewe wa musozi muremure, imbere ya Zerubabeli, barishimwe yewe wa musozi muremure, imbere ya Zerubabeli, ababibabarira tuzabona umusaruro wabyo, idutura imiba tuzanezeza, ababibabarira tuzabona umusaruro wabyo, idutura imiba tuzanezeza, yewe wa musozi muremure, ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli, yego tukakubika ibaya, yego imbere ya Zerubabeli, uwo musozi w'uburwayi, uwo musozi terere yewe wa musozi muremure, ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli, tukakubika ibaya, yewe wa musozi muremure, ubona wakora iki imbere ya Zerubabeli, tukakubika ibaya. Haleluya. Amen. Tugiye kuririmba indirimbo yacu ya nyuma, tugiye kuvuga ngo dufite amashimwe mu mitima. Yego. Haleluya. Murayizi se? Hari uw'Imana itagiriye neza? Tuzamura ibiganza ab'Imana yagiriye neza. Haleluya. Ndamukiriza mugenzi wawe, mubwire ngo warakoze kumvira Imana ukaza muri uyu mugoroba. Gira ikintu utahana. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mushire kuri note yayo turirimbe gutyo. Hari abantu bari bahagurukije, nabo batambuka tugafatika, tugavuga ngo dufite amashimwe mu mitima. Abantu bahagurukije, muze dufatikanye. Madame Benwari hano. Yo siyo mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Siyo mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Siyo mimi tena, Kristo ndani yangu, hayo yanitosha. Manishimwe cyane. Amen. Yo. Manishimwe. Manibazwe. Haleluya. Ego.
yagiriye neza tuzamura ibiganza. Haleluya, haleluya, haleluya. Dufite amashimwe mu mitima, kubw'imirimo Uwiteka akoze, kuba tugejeje aya magingo, naco twatanze naco twakoze, ubuntu bugeretse ku bundi, twagiriwe n'Uwiteka Imana, ubuntu bugeretse ku bundi, twagiriwe n'Uwiteka Imana. Warize imiryango yacu Mana, naco twakuburanye Muremyi. Warize imiryango yacu Mana, naco twakuburanye Muremyi. Nubwo intambara zabaye nyinshi, wakomeje kutubera Imana. Nubwo intambara zabaye nyinshi, wakomeje kutubera Imana. Torero ryawe twarakubonye, abana bawe turakubona. Torero ryawe twarakubonye, abana bawe turakubona. Bene data mufashe dushime, turangurure n'amajwi arenga, twakwibagirwa yadukuye, duhore tuyihe icubahiro. Twakwibagirwa yadukuye, duhore tuyihe icubahiro. Isengesho rya buri munsi, dusabe kugumana n'Imana. Isengesho rya buri munsi, dusabe kugumana n'Imana. Isengesho rya buri munsi, dusabe kugumana n'Imana. Niwe ukwiriye amashimwe, niwe wabikoze, niwe ukwiriye amashimwe, niwe wabikoze, niwe ukwiriye amashimwe, niwe wabikoze. Uzamuha ikiganza, Yesu wabikoze. Niwe himbazwe, Yesu wabikoze. Fata ikiganza cya mugenzi wawe, niwe tekereza, niwe tugiye gusimbuka, niwe ukwiye amashimwe, niwe wabikoze, niwe ukwiye amashimwe, niwe wabikoze. Mana we, Rene na madame na Trezoro na perezida wanje hano, nimutambuke hano uvuga akantu turi hano. Muze mwebwe twavanyije i Kigali,
muze mwumve ikintu ngiye kuvuga gikomeye. Tambuka muvu, ngwino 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 kondigite. Imana ishimwe ko yatugiriye neza ikatuzana hano tugasanga imiryango. Jewe Revera Ezira ari he? Ari hanze? Revera araho? Muzanura. Ministre yarize mureke. Muzane turebe. Dorega murebe rino rungu nari mfite bawa. Ezi? Hi daddy. Hi. Egg. How are you? Nuko sha. Nuko. Iri rungu mwabantu b'Imana mwe. Iri rungu we! Iri rungu ni ribi. Hallelujah! Mana wagize neza. Mana wagize. Bana sifia sana. Nukuri ndashima Imana kandi nzayishima cyane. Ntabwo umwaka n'amezi 8 zongana n'ibitaramo 2 umuntu akoze z'amashimwe. Ntabwo bingana. Umugore gutwita akabyaraho umugabo atari. Ni igitangaza cy'Imana. Ni bibi cyane. Je ndi umuganga. Nize ububyaza muri segonderi na kaminuza. Ndi umusage femme. Ndabizi. Zuwo munaniro ndawuze. Mama ndagushimiye cyane. Ibyishimo by'itorero. Barikiwe cyane. Warihanganye. Struggle y'akazi n'intuze n'umutwaro ariko Imana ishimye ko wihanganye. Yego. Aba bagabo twavanye Kigali. Mureke mbasaba ikintu. Mureke tuzegerane. Sibyo? Mureke tuzegerane. Uyu Rene ni umuririmbyi ukomeye. Rene tugahunyize hano. We madame tugatumerene acika intege. Muvunyi Mado. Izi ni imbaraga z'itorero. Uzamufata akaboko. Uzumuzutsa mu gicuku. Aje ku ngoma. Icyo kintu muzagikomereho cyane. Kintu cy'itorero turaziranye. Impamvu mbivuze nuko tuziranye. Ibi bintu sino bivuga tutaziranye. Nuko tuziranye. Mugende muzibicoce kintu cyose n'imbaraga Imana yazanye muri kino gihugu. Trezo uri umucuranzi w'igihugu. Amastate yose ya Amerika. Nimba hari ibintu waruhugiyemo madame mubwira ahuguke. Ahugukaze aze hano. Aha ni hakenewe cyane. Sunday imwe. Baboneke cyane, bakunda umurimo cyane. Dusenge cyane, ifaranga tuzozikorera. Dufite imbaraga turacara abasore, kini igihugu c'abasore. Imana ibaho umugisha. None rero tuzafatana urunana. Imana ibaho umugisha. Ndashimira abakuru n'abatoya Mana we. Imana ibaho umugisha. Muhaguruke rero turirimbe ya ndirimbo yahariya hakurya. Imana ishimwe ko nimuze murebe Boya Kotalai azana bomoye afite ubuzima. Mwami Yesu wankuyeho isoni. Mwami Yesu wampaye ubuzima. Naho ngahe nimube nk'abazamura piano hano bafate ki. Yego twagiye rero mu icurangeho nk'ingoma gatoya nitumara tuze kuyishira mu mukunga. Tereza icurange nitumara tubwire. Yego. Yes. Ubeka bazamuka. Aha rero tugiye kuririmba. Zamuka. Mubeka baguruka basore tubeka babyinira Imana. Muzamura amapiano turige zamu muzamura amapiano. Ndashimira Muyomba musore nawe Imana imuha umugisha mwinshi.
Nasalagaya kotelengana na mokiliye Bataya masomo yatalagana na biso waye Kolo Yesu we ezu yesigana ngai Alabina ngai fa ene peche plus Nasalagaya kotelengana na mokili Yesu we Bataya masomo yatalagana na biso waye Kolo Yesu we ezu yesigana ngai Alabina ngai fa ene peche plus Boya, boya, boya Boya kotala Ebe mbuza besi nangai Azana bobo Kolo Yesu we Alongolinga soni Masiya Yesu we Masiya Yesu akabelinga bongo Boya, boya, boya Boya kotala Ebe mbuza besi nangai Azana bobo Shino Yesu alongolinga soni Yesu Masiya Yesu we Yesu akabelinga bongo Avitu ushima Mani Yesu yakuya oisoni Masiya Yesu akabelinga ushima Hamemelanga bomego Hamemelanga bomego Alongolanga botutu Abesa kaelonga Sekeleya esengo Sekeleya koboga nafi Mosingana Yesu Boya, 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 boya kotala Ibe mukuna pesi nangai we Asana bongo Ashiro Yesu we Shiro Yesu alongolinga soni Yesu Masiya, Masiya we Masiya Yesu alongolinga bongo Nimuze murebe Nimuze murebe Aiwa Yesu we Abitu uzima Uwanabi Yesu we Yesu yakuya oisoni Masiya Yesu we Masiya Yesu yamaya ubuzima Yesu azali malamu Yesu we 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 My God is good oh My God is good oh My God is good oh My God is good oh